leideki sama ita sama falasa ikiano sa butinga spiano may kasama ni wat ang kafizinulu sa sangana nati dong smat nululu fa di swift ano tao na namuro bibe non sinafati pano matukisa nagfat Say Leis Resca sabotagem e eduquei Ele toda no labidi E farane no amsavi Tuturi falenga no Madagascar Resca sabotagem Ele toda no labidi Famutiano E farane no amsavi Tipitava no gase Falenga nulu Bizala peti mampandus Lan fituanga no bandin ke gasi Yalam naka Fang buange Mahari pangamin sara Paisikahin baka Kay wati senso kakjarani Sabotagem sa kiinya Siniguro labidi pamutiano Tenta te mandar bem e fazer Andemos votando a cuto Sabotagem Se toda no labidi pamutiano Rana no mamsabi no lam tutui Falenga no gase Te matei Ara Madagascar timdeki Madagascar timdeki Mianco não nunca vi não Mas nunca vi não Madagascar timdeki kuto Malgré tenta na cavaca assim Quero a faranda no amsa Vizuki no lam tutui Tipitava no gase Resca sabotagem Resca zaluzilera Resca zaluzilera Falenga no gase Ano balamurike Ano tipiagas Ano tipiagas Toi, bonjour. Veva me kuranga koti navi. Non, ça fait mille la musique. Ah, balale fale. Non, farafara nan zaman de fale is. Vivavi, beva, kuranga. Navi kwa zawe cha toujours baka. Zeng baka stara na kangati Facebook ti. Mapa stara zangati Facebook ti. Misy ne député Facebook. Misy je sais pas quoi. Naka stara na kangati Facebook. Cha. La faize. Dak mampotaka. Tunga di pavan. Bonjour kutu. Salamano. Bola tsare. In vovo ni malagasy rehetra. Ni malagasy andafy, ni malagasy en France. Ne vavy ne la andesa. Zay parce que zany voilà. Je suis là.
je suis là. Parce que za mandoky baka za io tsendriky baka ninona baka dokotera. Bon, tohizagna le koragna. Mbola tsara eo za. Ny malagasy andafy, ny lehilahy gasy andafy, ny vehivavy gasy andafy, ny gasy a Madagasikara lehilahy, vehivavy gasy a Madagasikara. Satria za malagasy. Za fière de l'être malagasy. Koto fière de l'être malagasy. Niany za andeha hivolagna anao koto. Tsy malo, tsy ankany, tsisy hondry eto niany fa elakelaka vangotratra mangoko anao niany koto elakelaka vangotratra le raha. Resaka jalousie le raha koto. Resaka jalousie le raha Richard. Aroe baka nareo contre za igny. Tognoniko agnaranareo roe niany vehivavy meva koragna ty. Vangotratra resaka vangotratra le raha. Zegny. Bonjour koto. Bonjour frère Koto, bonjour frère Richard. Araiky namiamiako ndraiky andra igny izy koa hitanao vidéo naka igny. Anareo roe la. Donc resaka tsika ty niany resaka jalousie. Resaka jalousie le raha. D'abord antsendriky ahampako amin'ny koragna nisy viavy nandeha nanity olo mandeha vakansy aminay resa iny tout ça avavarako amizigny antsendriky izy fôtony tsy tiako namparadrava olo igny nivaliako le vidéo nany nivolagniko za tsy nimalo aminany fa za nivolagna izy aboko le teninany zegny tsy nataony amin'ny teny gasy official. Lera izy nivolagna nanity koa tsy nataony teny gasy pra jiaby official fa nimelangeny teny vazaha, nimelangeny asa vadin'olo ino drako anao igny, nimelangenao teny vazaha zegny karaha igny micomprendre zegny ile vazaha jiaby. Atsika ndraiky atsika gasy atsika tsy malegny vazaha fa anao tsy tokony nandeha nivantarenao amin'ny teny gasy karaha igny izy. Zegny namaliako anao tamin'ny teny vazaha, nataoko teny vazaha ninaka dès le début jusqu'à la fin. Karaha igny anao comprendre fa la prochaine fois anao tsy mandeha manity olo amin'ny volandreo. Ireo olo aby mandeha vakansy aminay resa io ndraikindraiky ireo io volan'ny cotisation ndreo koa agnatin'izegny mety olo baka niasa ireo. Tsisy eto tsisy raha tsy agnanaovana cotisation. Eto tsisy raha tsy c'est ça madame. Donc resaka jalousie zay anao jaloux. Igny edy anao jaloux tsy manjary. Ikoto araiky. Abako mbala tsendriky mitandeha mikoto. Abako atsika ty anao mivantara fa ireo vazaha aby zegny baka namaliako anao teny vazaha. Vazaha anao ceci cela mivolagna entre vous on se disputez entre vous dans l'internet. Nagnino tsy nataonao teny gasy lera anao nivolagna zegny fa naponao kanao la moitié teny vazaha moitié teny gasy. Ireo baka micomprendre zala. Tanao drako ne gasy za koa fa nivolagna atsika eto mbala tsara malagasy vehivavy, mbala tsara malagasy lehilahy. Donc ninaka ahompako jiaby ny gasy lehilahy gasy jiaby andafy eto manambady magnangy gasy jiaby andafy eto manambady vazaha aminaka vadindreo igny gasy koa. Zegny traditionnel ntsika Madagasikara igny. Zegny n'olo vadinao igny de igny mitondranao mikarakaranao fa igny nanao jiaby nantonony amin'ny vadinao. Donc aminaka ny magnangy gasy nandeha nanambady vazaha aminaka tsisy fagnavako ivadiny igny fa gasy karaha izy koa malandy hodriky izy vazaha izy fa amin'ny force izy nanambady gasy karaha za traiteko izy gasy koa. Tsy hitanareo raha ataony azafady hely Kastia, tsy hitanareo raha ataony Kastia io intesiny amin'ny mahagasy izy vadiny karaha igny zegny ny mety. Tsy hitanareo exemple ataony zandrivavy Kastia igny azafady Kastia fa fagnanaragna hely baka andeha ataoko ty niany le voilà c'est pour cela za manognona agnaranao. Fagnanaragna exemple andraha tokony atao raha ataony Kastia io. Exemple tokony atao izy koa izy diso izy ane olombelogno karaha atsika koa izy hitanareo diso corriger izy ataova volagna baka za ataova volagna manjary baka izy tsy raha mamaly anao izy fa corriger na raha ataony.
zegny ataon'olo misy jery, zegny zay baka Bemarivo agny, zay zanaka Bemarivo karaha zegny fiaignanay agny. Anao ne tsy obligé anao mila mandeha mamaly olo igny fa anao mifody vavanao, ha zegny raha nataoko igny, ivoako hafa raha ataoko. Zegny zanaka Bemarivo karaha zegny. Zegny zay baka Antignana agny. Za fa magnambara anareo, Masoandra baka amin'ny Antignana ho za milentika magnandrefa. Zahay maregny volagna ataon'olo. Anareo tsy maregny, anareo baka andrefa baka andoko anareo io. Tsy maregny, na ataonao moitié nino. Aminaka, za koa fa nagnano mbala tsara gasy jiaby, dikan'izigny aminaka, ne vadiny mbala gasy fo aminaka. Mbala tsara ny gasy jiaby andafy eto, nanambady vazaha izy ziska amin'ny vadiny ataoko mbala tsara igny, fa tsy viavy gasy karaha za fo, ataoko mbala tsara fa ziska amin'ny vadiny bonjour, amin'ny vadiny mbala tsara koa amin'ny vadiny, milegny ny vazaha nanambady gasy aminaka izy gasy fôtony izy tia atsika. Zegny. Zegny edy alako raha raiky tiako volagniny tamin'ny zanagna Daribe namaly vidéonao igny drako magnovoa toetranao fa tsy manjary anao. Tsy manjary resaka jalousie le raha fagnovoanao toetra zegny. Araiky Richard Skoto amin'izay rambesiko nanty. Ha, mampamisy appétit raha ty mampamisy appétit, mampamisy appétit, mampamisy appétit mampamisy appétit, appétit. Koto sy Richard any. Madiro di mampis appétit, mampis appétit, lenda lendi, melena tsungi, non chéri. Zegny mampamisy appétit raha tignany. Ijomo kokoranga tignany koto fa za mipitraka appétit hely hoe koto sy Richard. Zahay Diego zegny koto Diego zahafa clip ampitandrignesako anao io aminay Diego ry zegny baka avaratra mitendro ny tany avaratra amin'ny lamariny ny militaire avant tany misy clip io. Mangandaki Madiro, mampis appétit, mampis appétit, mampis appétit, mampis appétit. Lenda tsungi, lenda tsungi, lenda chéri. Bon, ajany mitsika amin'izay fa petit fa tafidriky. Bon, koto Richard, akory koto. Akory, ino vavanao za tia hita vidéonao hely hoe fa za koa anao olo raiky nazy koa tsy maregny ny marigny aminaka za tsy raha mety mifody vavanaka. Kory koto, kory virus corona, fahaizandreo olo aby, fahaizanareo koa, fahaizanareo scientifique nave, fahaizanareo scientifique. Ke za magnentigna anao ny anty koto ampiasa scientifiquenao amin'ny fahaizanao scientifique. Fôtony anao tsy mino le Jesosy Kristy anao tsy mino le Andriamanitra ny asanao anao tsy mankatia i Jehova anao, tsy inoanao raha zegny anao magnano mahita maly fo amin'ny Baiboly. Niany za magnambara anao ampiasa scientifiquenao, mandiananao mandeha en Chine, mandeha mampiasa scientifiquenao magnadoso le coronavirus parce que non misy scientifique, misy bac, misy diplôme. Vas-y toi en Chine parce que non docteur maventy, anao ndraiky Richard koa, anareo ndraiky Richard igny
mandiana piasa amizay scientifiquenao zao ty azovy nagnino ny lefa sinoa jiaby baka amindreo agny ireo mahay scientifique couteau mahay scientifique ireo nagnino tsy utilisegna amizay scientifique zahava zao ty Europe zahava n'Espagne fa nifody fa nafody nifody la ville nifody magasin chinois tsisy olo mivangara couteau ampiasa scientifiquenao ampiasa scientifiquenao resaka jalousinao ny Madagasikara tany voafidin'Andriamanitra Madagasikara Andriamanitra anao zao mbala tsy tontotro fo Andriamanitra mampizahanao zao ty scientifiquenao io anao mila Madagasikara ry hiala amin'ny chrétien quoi mila miala amin'ny Bible ariagna Bible jiaby ilikeur ve baka volagninao fa volagnin sasany nangoro bebolo fekiny nagnino nareo managna scientifique mandiana ny Chine agny ampiasa scientifique nareo za raha miambigny fo zala za koa miambigny nareo tsy mahay zanaka sava miambigny andilagna zanaka sava io tsy magniagna anao zanaka sava tsy magniagna anao zanaka sava tsy magniagna olo zanaka sava tsy magniagna fanagnan'olo tsy magniry fanagnan'olo koa magniry izy mitady koa izy misy clé izy mitady ary zanaka sava tsy lany tekniky zay zanaka sava tsy lany tekniky nanagna mofo ravigny zegny anao mahay obolagna karaha zegny anao anao obolagna tekniky nanagna mofo ravigny boka taminay tantignana tagny niboahany tekniky nanagna mofo ravigny anao koto anareo ale andao mandiana ny Chine piasa scientifique allez scientifique zala maintenant coronavirus là-bas vas-y nagnino naireo tompotany fo miporitika amlefa iavavanao aboavavanareo maventy igny baka tsisy raha mahajanga tsisy raha mahavoahavotro iaran'ny zao tontolo zao ty tsisy raha mahavoahavotro iaran'ny zao tontolo zao ty tsisy raha mahavoajanga iaran'ny zao tontolo zao ty fa Jesosy Kristy le velona avy agny Nazareta Jesosy Kristy le velona avy agny Nazareta zegny aody zegny docteur an'izao tontolo zao za magnambaranao kotoa resaka jalousie fôtony anao jaloux Madagasikara anao manitrika anao koto fa tsy hitanay teknikinao teknikinao hitanay teknikinao tekniky nanagna mofo ravigny zanaka sava misy tekniky ambariko anao zegny zay tsy managna diplôme zay tsy managna bac zay tsy managna scientifique fa zay managna tekniky ninao scientifique ninay tekniky azov maheriera amitsika roa allo mpiasa scientifique kotoa magnasary Norvège nagnambela Bible Norvège zegny hoe anao treko tsara bekinareo za mampizahanao tsara be anao niany ray voneko fekiny anao niany ray voneko fekiny za onjire itoe baka ikoto potseko magnano hoe anao koa kotona rekireky staty nataoko karaha igny loha be anao pum ra potseko nandeha nizahavako scientifique agnatin'ny lohanao scientifique agnatin'ny lohanao agnatin'ny fonao anao nipotsipotseko anao ampiasa fahaizagna anareo zio ty ireo tompony scientifique io za zandrizandrinao koto fa tany naviany scientifique zegny tsy tamitsika à Madagascar je pensais pas que tamitsika en Afrique aby voalohany tany naviany scientifique zegny za matoky tsara be fa vers tany Japon tany Chine agny voalohany nifohany amin'ny Amerika ozy pas Chine agny voalohany nifohany scientifique ndraha ty io tsy niforogny baka tamitsika en Afrique za mino tsara bekiny et non plus et surtout pas que Madagascar il faut pas il n'est jamais pensé à tsika ndeha morogno scientifique non pas tsika Madagascar anao teraka Madagascar anao olo nangery ta Madagascar tary Madagascar antsendriky nangirianao taloha aboko amin'izay anao nangery nagneran'ny nangery magneran'izao tontolo zao
Ki Madagasikara ataonao fa nijotra ambany anao. Azôvy nijotra ambany izy io ty. Tany faviany scientifique i Madagasikaransika. Madagasikaraanay koa. Resaka vangotratra le raha. Resaka jalousie iala resaka jalousie fa tsy mavelo. Mahafaty. Anao velogno anao fa anao mba fa maty. Maty mitsangana anao io. Anarô igny Richard igny ndraiky anao. Resaka jalousie narô mamona anarô mitsangana. Zegny le izy. Scientifique. Anao zao ty mavita mikovra olo jiaby zao ty. Zaha en Italie. La ville est fermée. Zaha en Espagne asa karakory. Misy araiky voataky la aminay aty aminay aty Lyon. Fa misy avoa nahazo niratrapé araiky à Lyon là. Tsy lavitry zay aty zegny. Ano, melambela beboly io fora mampideky Madagasikara pagnarivo any Chine avako aie placeny mampagnarivo any Chine. Scientifique irô managna, fahaizan-draha irô managna, irô mihinagna amboa, irô mihinagna faty, irô mihinagna kafara, irô mihinagna trabogno, irô mihinagna valavo, irô mihinagna biby, irô mihinagna fanihy, irô mihinagna tsisy raha tsy hoandrô. Tsisy animaly jiaby les insectes mihinagna rango amy les insectes jusqu'amin'ny olombelogno hoan'ny chinois nohony irô mahay scientifique. Izegny raha irinao zegny. Karazan-draha valy zegny hoandrô zegny raha irinao. Igny mitondra irô mahay scientifique fa nanankarena amy tanindrô aia irô zio ty aia. Tsy irô mandeha mampitraîner aretigny magnerana zao tontolo zao ty. Irô ny komasy, irô ny faragnany. Akory koto, akory. Akory ampiasa scientifique zala. Mampamisy anao appétit baka scientifique. Ampidira appétinao amy scientifique. Karakara irô fa havanao. Zahay malagasy tsy havanao. Resaka jalousie. Lehilahy be loha tsisy citrouille. Lohanao citrouille, lohany citrouille voantsireby foagna agnaty. Ny raha tsy menimeny andeha iaignanao, ary ny raha tsy menimeny navy ny iaignanao, ary ny raha tsy andeha iaignanao mandrakizay amin'ny fiaignanao, ny raha andeha contre avinao amin'ny tanindrazana navianao. Ta Madagasikara nangirianao voalohany, aboko amin'izay anao nandeha nangery tany hafa. Mazava aminao tsara bekiny volagna anakazy. Anarô koa tsy misy mifanta araikaraiky. Zaha tsy raha ambelako anarô. Anarô tsika tsy ady. Débat ataontsika izy re olé. Ataontsika débat re olé. Débat anarô koa mahay mandilandilitra ninakazy igny. Aboazako. Aza manitihy. Aza mifampanityhy. Votovotia koa za karaha ataoko za mamotivoty anao zio. Aza mifampanityhy. Atsika samby tsika fo miorigna agnatin'ny Facebook ty hagny fa tsisy dadilahintsika agnatin'ny Facebook ty fa atsika samby atsika fo mifampitsimononao hato. Alors ampiasa baka ampanonka tsia tany tirahanao niboahany bongany tainao nahaizanao nihinan-kany nahaizanao namindra non d'abord nanao tagnatin'ny kibony nahaizanao nivolagna tany nianaranao naningana nahaizanao nangirianao nahaizanao nandeha l'école amin'ny voalohany ndraiky jusqu'anao tafaboaka anao ny antika Madagasikara nataonao nideky rangonombiana anao nahita tamin'ny anao niala ta Madagasikara niragna Japon niragna Japon tagnabo iny fananankarena ta Madagasikara tary hitanao tamin'ny président jiaby nitondra teo iny fananankarena hitanao ta Madagasikara tary tsisy za mino tsara bekiny natiny jaly baka tagny baka anao nampiporitika anao nagnano fianaragna anao ialanao hagny kiny iala hagny anao olo jiaby hagny andeha anao koa ny manity izy iska iriavanao anao aminany hoe izegny tsy anitihivanay Madagasikara io parce que havanay hagny
avanay Madagasikara io hody hagny menimeny ande ne za ty tsy andeha hody agny andeha mangy roza tiako fo maregny riavako velogno ne za tsisy ny amiako iro ne iro kilopilopy amijaly ara za mijoro rihavako hovantagna rihavako hovantagna tsara bekiny ino majoroako rihavako itsilopilopy amijaly rihavako hovantagna zay tiko tsy lafa min'olo marobe io e zay tsy maro zay vantagna kotoa zay misy jaly zay efa zay koa misy ndraha koa mahavantagna zay se tanezanao nangery tanezanao nihenagna ny anaranao nandady ny anaranao nipetraka ny anaranao nandeha ny anaranao nandeha l'école tavoaboaka amy l'écolenao anao Madagasikara jotsonao taema Madagasikara taminanao niala tary nagnino tsy ataonao karaha volagninao iratsirika karaha ataony likerve mivola iratsirika ndraiky iravalomanana fo izy izy tsy mivolagna vahoaka jiaby ataony fa nitsikorihany izy avy tam'ilay olo mpitondra tontsendriky d'abord nitsikorihany lay zavatra après amizay izy nahompany amin'olo jiaby amizay olo jiaby amizay nikokofa izy zaraiky amizay izy amizay izy natsapadiso izy parce que izy te iraiky amin'ny maha malagasy izy se misy marigny raha volagniny fa izy te iraiky amin'ny malagasy izy tsy tia agnarany mahagasy izy nangataka diso fadisovananany amin'ny vahoaka malagasy kianao magnenjina anao scientifique raha injagny anao ataova aminakahy scientifique nao maintenant là vas-y toi ampiasa scientifique tsisy dikany baba tsisy dikany misy scientifique nagnino ny fody en Italie nagnino ny fody en Italie ny Espagne jiaby igny karakory placeny bon anao mbelako fa tsy mety lany jijiko ndraiky anao fa pahitako anao ntsendriky vidéo nakahy raiky fa resaka jalousie le raha